Halo teman-teman, ayo kita cari mainan lagi ya. Let's go. Wow, apaan tuh? Wah, dapat mainan. Mainan mobil ini. Ini mobil loader teman-teman, mobil giling ya. Oke, kita taruh di sini ya. Wah, kita taruh di sini ya teman-teman. Wow, ayo kita cari yang lain ya teman-teman. Wow, banyak sekali teman-teman mainannya. Wah, ayo kita ambil teman-teman satu persatu ya. Bantu aku ya teman-teman mengumpulkannya. Oke. Yang pertama di sini teman-teman. Wow, truk kontainer ya. Wah, truk kontainer Amerika ya, besar sekali teman-teman. Kita taruh di sini ya. Oke, selanjutnya. Wah, ini apa ini? Wah, mobil forklift teman-teman ya. Forklift teman-teman untuk mengangkat barang-barang. Kita taruh di sini. Oke, selanjutnya. Wow, ini mobil balap F1 ya teman-teman, mobil balap Formula 1. Oke, kita taruh di sini. Selanjutnya, wah, ini adalah mobil pemadam kebakaran atau fire truck ataupun damkar ya teman-teman. Warna merah, mantul. Taruh di sini. Oke, selanjutnya. Wah, ini adalah mobil truk kontainer teman-teman, dump truk ya. Wah, mantap sekali. Kita taruh di sini ya teman-teman. Oke, kita lanjut ya. Wah, kita dapat lagi nih teman-teman, mobil truk pasir atau dump truk ya teman-teman. Mantul, kita taruh di sini. Selanjutnya teman-teman, wah, ada lagi nih teman-teman, mobil truk pasir juga ya. Oke, mantul sekali. Kita taruh di sini. Selanjutnya teman-teman, wah, ini mobil loader Japit teman-teman. Untuk mengangkat kayu. Mantap. Kita taruh di sini ya teman-teman. Wah. Wah, ini adalah mobil molen atau truk molen. Wah, besar sekali. Keren. Kita taruh di sini. Wah, keren sekali. Wah, ada lagi nih teman-teman. Wah, ini adalah mobil dump truk ataupun truk pasir teman-teman. Wah, keren. Kita taruh di sini. Wow, ada lagi nih teman-teman. Wah, ini adalah mobil eskavator teman-teman. Ya, mantap.
ada nih rewap ping deh. Wah, mantap sekali. Kita taruh di sini ya. Keren. Wah, ini adalah mobil bus Toya. Wah, mobil bus Toya warna merah. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah. Mantul, keren sekali teman-teman. Wow, ini adalah mobil dump truck warna hijau. Keren sekali teman-teman. Taruh di sini ya. Wah, ada lagi nih teman-teman. Ini mobil bus pariwisata teman-teman. Wah, warna biru. Keren. Kita taruh di sini ya. Wow, ini adalah ekskavator ataupun mobil beko. Ini adalah ekskavator keruk. Mantul, kita taruh di sini. Wow, keren sekali. Ini warna hijau. Ini adalah mobil truk kebersihan atau mobil truk sampah. Wah, keren sekali. Kita taruh di sini ya teman-teman. Ini yang terakhir teman-teman. Ini adalah bus Toya warna kuning. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah. Wah, keren sekali teman-teman. Ayo kita taruh di sini. Wow, sudah banyak sekali ya teman-teman mainan kita. Oke teman-teman, demikian untuk video kita kali ini ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dan jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Bye-bye.